Guys, tuni hi Thangba Media bike hi ken jatra hin bol ing kating na, anop nop bol. Avang a hi, kei dinga ti chi, ga tol ding, first time mai ke. Ga bol u dei ti le. Chot pha na na tho. Guys, anom mong mong jingin, tuni Thangba Media in jong kiphal ta, gari ga tol sa le, ka thip, ka thip, ka tol kha, ka tol kha, lo ham het do, i vang sung ka. Ka lim vel lei mo ta, san ga bol a, ka bol thei jing, anom mong mong jingin, gari. Train station a ka tou thei chu la chom khon. Mo va le le thei na. So, le na jong hung le la ho chu de ha. Hello guys, tua hi kei admin vlog toh ka kimuto ding ahin. Tua hi Dimapur langa ka che ding ahin, ama toh ka kimuto hon na vlog ho chu hin vet diu hin tin tua hi kipat doh ding tan. Ka kigot ho chu na ve u te tua hi ka naovin cha ga semin, so jong hi ka don a ka che ding ahi. Tua hi admin toh ka kimuto ding. Video pan a kon so chan gei na ve u te guys. Lukhuh hin, che bag hin, ang ho. Naonun cha om ding ahi. Hi ma cha om chu ga ve u te. Tui a tui de. Ai chini dut. Chang lha lha lou ding. Chini dut cha che lha ding. Don de he. Naovin cha sem hi. Tui ta sem hi. Cha chu tui lheh ding ahi, tua hi chi don ding tai. The mouth. Nice. Hiking toh ka kimuto ding tam. Dimapur langa. Dimapur langa ka che ding tai. Ka hi gari start tan. Kimuto hon ding chu ana ve jing u te. Tuchun Dimapur Civil Hospital ahi, X-Men chu. Kaga nga ahin, hung doh teng ahile, ikimuto ding tai chu Civil Hospital chu, guys. Anom tho nai. Dang a hung ta. Sikhar in nia hung dan hi vaipo. Ga ve u te. Smart the nau. Ahoi thou e. Tua hi Oipu kom chu ga lhungin. Mom that jeng. Ai, hepa hin, ama jong nol tan. Tua hi, kimutona ma hon chai sun keu guys. Lo teng lo lo lan le diu te. Dammo pa jong hol tan. Pathen jal in. Dam le tai. Oipu hi bike ga hoisa he. Guys, tuni hi Thangpai Media bike hi ken jatra hin bol ing ka ting na, anop nop bol. Avang a hi, kei dinga hiche ga tol ding first time mai thei. Ga bol u dei pu le. Sut pha na na tho. Api ga phat ya na. Tol cha chan ti lo le leng jeng va. Tol cha cha. Hoi ta tang, kijot. Hoi ba he. Akeng val. Nei kisei kha, nei kisei khel val ta, hoi lo. Mi hoi lo pet ta, hoi, hoi ta, ta na ti le. Director, ma he le, cut, cut ti hin de. Flyover ga leng to haninge. Guys, tuni hi bike hi trial kibol ahi jenge. Iti mong, kati mong um poi. Thangpai Media bike hi kitol sit ta ka sai da pon. Dimapur flyover hi che. Ahung wan na la hi diu khat chu. Bike chu nom na. Nom e, sir. Nom, nom, nom e. Bang bike hi ken ka in ko a first time hi jeng ti de hi jeng na. First time. Nom he. Lai hi train station hi. Train station a hung ka tou thei chu la chom khon. Mo va le le thei na. Lang hi, New Market lang ho chin ho hin, tilang a kum tha diu. Lang ha chi pai pai a hi le. Lai a auto nung kiphai. Auto nung kipha ding, tiang la kum ding. Train station mu kha lou, Dimapur lai la hung hi, tuni Sangboi te ho la in jong khat ve album hung tho khau tan. Sir pa ban bike chu nom mong mong e to lo bang. Lai la hung leng ngam chun boi lou chu. Kihot jap jap in de. Oh, he. So, le na jong hung leng la ho chu de he. Dimapur. Dimapur airport na chu de chu. Acha. Train station ahi se. पहुंच से, स्टेशन पहुंच गया है। अभी इधर, इधर जाएगा। A kimuto jiu hin nom jin. Ima kalval le kibol thei lou, hitia kimuto a, suhsah be la in khompui jong hi. Eiti dinga nom in nangho dinga vang iti ding ham ka hepon na. Viewers ho vet dinga hi. Station jong sao tho e. Station neo dinga jong na. Laiya hi train bong khat dalha tau la. Train mu khalou dinga. Tho a mi tou ji hi. Ahoi hon na ma ni. Hello, la album shooting bol da. Lam thei la. Lang hi bazar neo neo ho ta hi. Lai la hi pi pi ta ho, DM road ta. Ole. Chelai lang, lang hi pi pi ta. Bina la ta. Bina la. Kya thei la. He, chelai he. Train ol ol a hung ji tai, guys, lai hin phat ding a le, lai ta chi ding ol ta. Lang ho phat ding a le. A lu in lang a kong lai na hon chu phat ding a bo ding a ji. Guys, anom mong mong jingin. Tuni Thangpai Media in jong ki Kiphal ta gari ga tol sa le ka thip, ka thip, ka tol kha, ka tol kha lou ham het dou i vang sung ka. Ka lim vel lei mo ta san ga bol a ka bol thei jing an mong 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 jing in gari na kitoh di le chu bang na kitoh u. Long journey a dinga na ma nom he. Expert. Aman hi man lhom cha bou he. Nang ho dinga chu bai a bai di se de keiho dinga ha vang he na. ये क्या? Ma khat be ne ta na. Thei tui ham, be ham don han na ta. दुकान जाना है? Tuni Sunday hi jia hi ma jouse kikhai na. Guys, tui lou a la von hoi ta ta. Kiju ahin. Aw he. Na mu lou he tai tuni hi nidang phat dang tenga la kan bol be han le. ये सब क्या क्या मिलता है? Puri, mas, paratha, बीफ मिलता है क्या? खिचड़ी। और दूसरा नहीं है ना? Vlog करते हैं हम। Hey, चलो। Dimapur jung mang a lam che pon ahi. Oi, ai, kimoto to nam kitoh u le tin cho bai. Cho man lou lou. Nar ni nga lou cho khop se ta. Mono, mono te to, to hi ki nga le lou le kimoto to se. Sapna ka, sapna ing. Bro, salam to no me. Dimapur a kona to Assam lang len diu hin, guys. Are, as lan ngo to ka te a lot in fast. Lungset sa. Tuni Sunday a traffic police um lou. Chilang e, Kohima lampi. Lang e, Bokajan lampi. Assam lang Karbi Anglong. Te, Assam ko ni dun te. Karbi Anglong Assam jotna lampi he lang. Ta ko chi han lang. Guwahati, Guwahati 282, Garampani 60, Bokajan 14 kilometer. Okay, guys. Bangko, Nagaland Gate. Na vlog kan lam, sir. Nagaland Gate. Nagaland la ho, bike ho ga koi hanin ka ting. Ting. Tol be tong, sir. Lang koi in tong, lang. All in, heyo, heyo. Okay, okay. Theme, theme. Handle lock bolo. Mutton भात 200। मटन भात 200। नहीं, नहीं, रोटी के साथ। रोटी अपना, रोटी भात 140 है। वो रोटी और मटन 140 है। Chapang kelsa, kelsa he, mutton. Oh, choi. Nom chom chom a kan ne hon de bo e. Suka roti to, choi, kelsa.